أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Adapun sifat yang harus bagi mereka itu rasul, yaitu menerima barang sesuatu daripada i'radul basyariyah, yang tiada membawa mengurangkan martabat mereka itu yang tinggi, seperti sakit dan barang sebagainya. Di antara kewajiban kita mengetahui selain yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu jua nang berkaitan lawan segala rasul, yang mana ada sifat yang wajib bagi mereka rasul, ada yang mustahil. Semalam yang wajib di kitab ini Hidayatus Salikin itu tiga lah, sidik, amanah, tabligh. Nah, inggih. Yang mana fatanah semalam ditiadakan di kitab sini karena orang nang tabligh menyampaikan pasti fatanah, pasti cerdik orangnya, lalu ditinggal di kitab sini. Nah, kemudian yang mustahil lalawanannya lah, inggih, ada tiga macam jua semalam. Nah, kemudian selain yang wajib bagi rasul, selain yang mustahil bagi rasul, ada nang harus pulang. Nah, ini. Adapun sifat yang harus bagi rasul itu yaitu apa? Satu, menerima barang sesuatu daripada a'radul basyariyah. Nah, inggih. Artinya napa? Bagi segala rasul itu harus boleh bersifat seperti manusia. Itulah. Inggih, jadi rasul-rasul itu, para rasul itu Allah Ta'ala jadiakan macam manusia. Cuma jelas, inggih, basyarun la kal basyar. Jelas, manusia memang manusia, cuma tidak seperti manusia biasa. Ya lah, kaya Nabi kita, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Kalau Nabi itu seperti batu yakut. Nah, ya lah, inggih, sama pada batu. Adapun manusia biasa itu seperti batu biasa. Nah, itu aja. Nah, cuma bersifatnya seperti manusia itu harus bagi segala rasul. Nah, inggih. Artinya napa? Kaya manusia pang, ada makan, ada minum, ada kawin, lah, ada qada hajat, ada sedih dan sebagainya, itu harus bagi segala rasul. Itu lah. Yang mana hikmahnya banyak. Lah, nabi itu atau rasul itu Allah Ta'ala ciptakan itu berupa manusia dan sifatnya pun harus seperti manusia. Itu hikmahnya napa Allah Ta'ala jadiakan supaya kita umatnya ini nyaman maumpati. Itulah, itu hikmahnya. Padahal jakanya Allah Ta'ala jadiakan ada ngarannya makhluk Allah itu malaikat, ada. Ada makhluknya Allah itu namanya jin, ada. Lah, inggih. Cuma Allah Ta'ala jadiakan rasul itu manusia. Nah, hikmahnya nang luar biasa napa? Di antaranya supaya kita umatnya kita manusia ini nyaman mutabaah maumpatinya. Coba akan misalnya rasul itu Allah Ta'ala jadiakan macam kaya malaikat. Napa? Kada bamakanan inya, kada ada rasa lapar, kada banginuman inya. Ya leh, kada bakakawinan inya. Kenapa garang? Karena malaikat itu kada dicipta, apa, diciptakan Allah Ta'ala kada baisi nafsu. Nah, kita ngalih maumpati. Ya leh, inggih ngalih maumpati. Malaikat itu kadang-kadang bisa tarabang inya. Lah, bisa di mana aja, bisa bahilang. Ngalih kita maumpati. Nah, lalu Allah Ta'ala jadiakan Rasul itu sifatnya seperti manusia, nyaman maumpati kita. Nah, gitu. Hikmahnya banyak lah, hikmahnya banyak. Nah, inggih. Nah, cuma sifat seperti manusia tadi yang tiada membawa mengurangkan martabat mereka itu yang tinggi. Artinya kada memberi supan. Ih pang kaya manusia. Cuma manusia ini ada memberi supan, ada nang kada. Nah, amun Rasul itu kada memberi supan. Istilahnya malanji kadada. Nah, itu. Manusia tu ada nang kada bagus, inggih gawian, inggih perkataan. Nang mun Rasul pang bujur pang, inggih kaya manusia jua, cuma terpelihara daripada sesuatu nang maulah martabatnya hina. Nah, kadada. Yalah, inggih. Nang contoh di sini apa? Seperti sakit. Nah, buhan para rasul tu garing-garing jua. Yang ada. Sakit, sakit jua. Inggih, sama aja. Nah, cuman apa? Kadada sakit nang maulah buhannya hina. Nang di kitab itu seperti, ampun maaf, misalnya penyakit calak. Ampun maaf, misalnya penyakit baros nang putung-putungan, nang pagat-pagatan tuh. Nah, bujur ya, Nabi itu bisa garing, cuma kada garing sampai nang kaya itu. Kenapa garang? Karena sampai nang kaya itu karena jadi kehinaan. Yalah, jadi kehinaan, mustahil. Jadi kena catatannya inggih pang bujur kaya manusia biasa. Cuma kena sifat nang kaya manusianya nang kada membawa kepada hina. Nah, inggih kadada hina. Nah, inggih. Dan barang sebagainya. Nah, inggih. Dan demikian lagi, habis sudah itu sifat nang harus bagi segala rasul. Lah, jadi sama aja kaya manusia biasa jua. Nah, apalagi nang misalnya pawaris-pawarisnya, ulama-ulamanya, orang-orang salih-salihnya, makinnya sama aja kaya manusia biasa jua. Kalau pang baya sudah alim, baya sudah salih misalnya, ampih misalnya makan kada, makan ya tetap. Nah, itu oleh inggih, ampih minum masih ya minum, ampih balaki babini masih ya balaki babini. Kenapa? Itu kada mustahil karena harus saja tadi. Nah, inggih. Nah, inggih. Nah, sudah. Habis sudah. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi dan demikian lagi, wajib atas tiap-tiap mukallaf akil balig bahwa mengetahui dan mengiktikadkan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala membangkitkan nabi yang ummi daripada Quraisy, diperanakan di Makkah dan dikuburkan di dalam negeri Madinah. Namanya Muhammad yang anak Abdullah. Situ dalam. Nah, di antaranya di kewajiban kita lah, di antaranya kewajiban kita napa? Kita ni wajib mengetahui hal ehwalnya Rasulullah. Apa-apa nang berkaitan lawan Rasulullah itu sabujurannya wajib kita tahu. Contohnya napa di sini? Di antaranya wajib kita nang tiap-tiap mukallaf akil balig mengetahui dan mengiktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala membangkitkan nabi kita itu daripada ummi. Nah, ummi itu napa? Ummi itu kada bisa membaca, kada bisa menulis. Nah, makanya gelar nabi kita tuh ada An-Nabiyul Ummi. Nah, ummi itu kada bisa membaca, kada bisa menulis. Pantas di ketika Allah Ta'ala mengutus malaikat Jibril menyampaikan wahyu pertama, surah Al-Alaq nih. Inggih, jar apa, jar Jibril, "Iqra, baca." Nah, jar Nabi napa sahutannya? "Aku bukan orang yang bisa membaca." Ya, ummi ngarannya. Nah, inggihnya Nabi itu kada pernah sempat, bahasa kitanya, belajar, kada sempat, sempat belajar kada bisa, sempat belajar menulis kada biasa. Kenapa? Mulai lagi halus ditinggalakan oleh kuitan sudah. Inggih, digaduh oleh kai, kai meninggal digaduh oleh paman Abu Thalib, gawiannya mengembala, kada sempat belajar. Baik belajar menulis kada sempat, baik belajar membaca kada sempat, lalu ngarannya ummi. Nah, inggih. Cuma ummi di sini, ujar Imam Busiri, Kafaka bil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi, ujar Imam Busiri dalam Burdah. Inggih, ketika kita mengetahui Nabi itu kada bisa membaca, memang kada biasa belajar membaca dan kada biasa belajar menulis. Cuma ujar Imam Busiri, sebenarnya cukup yang nabinya ummi tadi ketika mendapat mukjizat Al-Quran tang bisa menulis dan membaca. Nah, itu cukup padahal supaya meyakinakan lawan orang-orang kafir di waktu itu bahwasanya nabi kita ini memang orang nang benar. Nah, lah. Masa orang nang kada bisa pernah belajar membaca, kada pernah belajar menulis, bisa maucapakan Al-Quran? Berarti ini mukjizat ini. Sebenarnya cukup aja. Nah, lah, sebenarnya cukup aja, kada sarana nang mukjizat nang lain, kada sarana. Sebenarnya tuh, ya lah, kada sarana mukjizat nang banyak tuh, kada sarana. Cukup ketika Nabi menyampaikan wahyu Allah, ada namanya Al-Quran, bagusnya kata-katanya, bagusnya, inggih. Nah, di ketika itu napa itu sebenarnya, ujar Imam Busiri, cukup banar sudah itu sebagai bukti mukjizatnya ini adalah Rasul. Nah, inggih. Cuma ngaran orang kafir ini ya leh, inggih, ngaran orang kafir nih, kalaunya di hatinya nih udah dusta, kalau di hatinya sudah ada keburukan lah, maka pandangannya sabarataannya buruk. Itulah, inggih, padahal jakanya kita pikirakan tuh Nabi itu kurang apa lagi? Inggih. Baik penyampaiannya, baik budi pekertinya dan sebagainya, pasti paling sempurna sudah. Cuma di kala itu banyak haja lagi orang nang kafir lawan Rasulullah. Kaytu dah. Banyak haja. Nah, pertanyaannya karena apa? Apakah di nabinya salah? Bukan di nabinya, nang urang memandangnya salah. Lah, ibarat kacamatanya, urang nang memandang itu baisian kacamata hirang. Nang ngaran kacamata hirang itu hatinya galap sudah, apa nang dipandang senantiasa hirang. Padahal nang dipandang ini ada hijau, ada putih, ada kuning, artinya bagus nih, bagus nang dipandang ini. Cuma dengan kacamata hirang, hirang berataan. Nah, kaya itu jua orang kafir tadi zaman Rasulullah ta. Nah, kaya Abu Jahal, Abu Lahab, leh, bubuhan abu-abuan. Ya leh, inggih, itu pandangannya hinggan kada bagus. Hinggan sampai-sampai nang ngaran Abu Lahab nih, Abu Lahab nih, sampai-sampai Abu Lahab itu paman Nabi nih. Inggih, dangsanaknya Abdullah, itu Abu Lahab ngarannya. Sampai-sampai handak banar mencalakai Nabi. Inggih, handak banar mencalakai Nabi nih, bapadah garing. Suruh ai sesuruhannya nih. Budaknya Abu Lahab nih, panggilakan pang, kiawakan Muhammad nah. Padahal paragah garing nih. Kiawakan Muhammad, suruh ilangi aku. Aku dalam keadaan garing. Gasak Rasulullah nih handak mailangi. Padahal napa? Di muka lawang sudah, di muka lawang anu nih, Abu Lahab nih sudah disediakan sumur lubang nang dalam. Tujuannya napa? Supaya Muhammad ini tagugur. Kan otomatis orang bailang tuh pasti mulai lawang. Kada mau mulai jandila, mulai jandila tuh maling ngarannya. Pasti mulai lah lawang diulahi sudah jabakan ngarannya nih. Panggil Muhammad, datang Nabi kita nih. Inggih, nang ngaran kadada pang nang garitik hati nang, "Bah, ini musuh nih, harus waspada ini." Kadada. Inggih, Rasulullah luar biasa. Datang, inggih, nang ngaran keluarga, pulang nang ngaran orang garing datang. Inggih, cuma ketika handak melangkah, pas ada jaka ibaratnya salangkah lagi tacabur Nabi nih. Jar Jibril, "Stop Muhammad." Itu nah di bawah lawang itu, di muka lawang itu ada lubang. Ikam mun balangkah lagi salangkah tacabur ka lubang, stop Muhammad. Nah, jar Jibril. Nah, kada jadi Nabi. Bang nang ngaran tahu lawan ada lubang tadi, berarti jar Nabi ini jabakan. Babulik Nabi. Abu Lahab ini sudah maintai, mulai dalam nih maintai. Sadikit lagi jar Abu Lahab ini tacalubuk. Sakalinya babulik Muhammad, kada ingat lagi lawan ada luang di muka lawang tadi, manyasah lawan Muhammad. "Oh Muhammad, apa ikam kada jadi masuk ka rumahku?" Manyasah, sakalinya saurang nang tacabur sakalinya. Nah, inggih tacabur. Tulung. Nabi kita sudah jauh. Inggih sudah apa, sudah sampai ka rumah bulik. Tulung, tulung Abu Lahab nih, pambantunya ada manulungi. Ulur tali 10 meter kada hampai, 20 meter kada hampai, 30 meter kada mau hampai. Nah, ujar Abu Lahab, "Aja sudah, kiau pulang Muhammad. Inggih suruh tulungi aku nang tacabur." Nah, kiau pulang ulih si budak tadi diutus, ujar budak, "Tulungiakan nah, inggih paman pian nah Abu Lahab tacabur ka lubang." Inggih, datang pulang Nabi ka lubang, lakas jara kada, datang pulang. Inggih, manulungi Nabi. Sakalinya apa? Babaya maulur tangan haja Rasulullah sampai lawan Abu Lahab, naik ai Abu Lahab. Nah, naik Abu Lahab kan mujizat nih. Tali tadi 10 meter, 20 meter panjang, sudah kada mau hampai. Baya Nabi maulur tangan haja hampai. Mujizat kada? Mujizat luar biasa di depan mata kepala Abu Lahab. Cuman apa baya naik? Ujar Abu Lahab, sihir Muhammad nih. Nah, lah artinya apa? Memang kacamatanya sudah hirang. Lah hatinya sudah rigat, hatinya sudah kadap, biar baik kaya apapun. Ini Nabi Muhammad ini, Rasulullah ini luar biasa bagusnya sudah, tetap ai kada baiman. Nah, jadi nang panting banar tu kita hati kita barasihi lah. Itu penting tuh. Supaya apa? Supaya nampak kebaikan. Inggihnya kan itu apa nang bangat banar tu kada nampak kebaikan. Kalaunya masih nampak kebaikan kada kawa manggawi itu masih bagus. Aku ni tahu ai lawan jahil, aku ni jahil, aku ni kada bagus, cuma aku tahu aja nang bagus tu, itu tu bagus lagi. Inggih sembahyangnya bagus, majelis ilmu bagus, cuma aku kada kawa tulak. Belum dapat hidayah taufik nih kawa tulak, itu masih bagus. Nang kada bagus tu mana kada tulak, mana kada mangaji dan mamadahakan salah, itu ta dua kali ta. Nah, inggih. Cuma adalah, ada. Inggih, jangan bingung, Rasulullah aja di zaman beliau ada, apalagi zaman sekarang. Artinya gawian kita kebaikan nih, ada nang kada katuju, itu sunnatullah sudah, jangan sakit hati, biasa ai. Apalagi kita memandang diri sendiri nang jauh banar lawan Rasulullah. Ya lah inggih, ada orang kada katuju, mungkin barangkali memang kita ini salah. Seandainya bujur jua tuh, pandang lawan Rasulullah, Rasulullah pun macam apa, tetap ai dipandang orang salah, apalagi saurang nang jauh banar nang kada bagus ini masih ada nang memandang salah, kada papa, biasa haja. Nah, jadi kita ini demikian lah. Nah, jadi kembalilah, jadi Nabi itu ummi ngarannya. Jadi ummi itu nang kada pernah belajar membaca dan kada pernah belajar menulis. Cuma Nabi ketika mendapat wahyu, inggih Al-Quran, ujar Imam Busiri, cukup haja itu sebagai mukjizat. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi napa daripada bangsa Quraisy, Nabi itu dari bangsa Quraisy. Lah, nah inggih karena Nabi itu kalaunya kita bulan Rabiul Awal karena lahirnya 12 Rabiul Awal. Kan 12 itu napa isyaratnya? Kan banyak isyaratnya. Ya, inggih mulai malam Senin. Karenanya 12 bulannya Rabiul Awal itu isyaratnya banyak gitu. Nah, ya lah, ini belum mulai kita marancak kena bahas itu enak. Ya lah, inggih. Napa isyarat nang 12-nya tuh? Nah, nang 12-nya itu napa isyarat bahwasanya ketika itu kelompok kafilah ngarannya, gulungan-gulungan orang Makkah itu pada waktu itu ada 12 gulungan. Nah, termasuk gulungan Quraisy. Nah, itulah. Jadi apa isyaratnya? Nabi itu akan memimpin ke-12 gulungannya. Nah, lalu 12 Rabiul Awal. Nah, itu di antara isyaratnya tah. Nah, inggih. Nah, Nabi itu daripada Bani Quraisy, bangsa Quraisy ngarannya. Nah, itu dihormati, itu mulia. Nah, diperanakan di kota Makkah dan digugurkan di dalam negeri Madinah. Nah, kita mengetahui Nabi itu lahirnya di kota Makkah, ya leh. Nah, inggih makanya Makkah itu mulia. Nah, ada ngarannya ya lah. Nah, Maulid Nabi ya lah. Nah, artinya tempat Nabi lah lahir. Nah, kalau misalnya di wahini, nah iya nang diulah orang apa? Perpustakaan ya. Nah, itu Maulid Nabi ta. Nah, di higa Masjidil Haram ada perpustakaan lah. Nah, inggih itulah rumahnya Nabi, apa rumahnya Abdullah dan Sayyidah Aminah ketika Nabi diparanakan. Nah, di situ ta. Nah, jadi ada aja bangunannya, cuma lain fungsi. Difungsiakannya sebagai apa tadi? Inggih perpustakaan. Nah, inggih ada ya. Ya leh, nah inggih. Ini banyak lah nang kada kawa maugah, kada kawa, apa ngarannya, kada kawa marubuh-rubuh, banyak lah inggih di antaranya itu. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi napa? Nabi itu dikuburkan di dalam negeri Madinah. Ya leh. Nah, luar biasa, makanya Makkah mulia, Madinah mulia. Bahkan ya leh inggih kemuliaannya Makkah sampai-sampai Allah Taala ganda-gandakan ya leh inggih nang orang sembahyang di Masjidil Haram. Ya leh inggih seperti apa? 100.000 kali gandaan di luar Masjidil Haram. Nah, lah di Madinah damintu jua karena mulianya Rasulullah di Madinah ada inggih gandaannya itu sebanyak 500, inggih 500 kali gandaan, dapat 500 kali dari gandaan daripada di luar Madinah. Ya lah inggih. Nah, masih. Inggih. Nah, inggih. Kemudian lagi apa? Namanya adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang anak Abdullah. Nah, ngaran bangaran siapa? Muhammad. Nah, Muhammad inggih itu riwayatnya di ketika Nabi kita dingarani Muhammad itu adalah nama nang pertama kali ada, Muhammad. Nah, artinya sebelumnya kada ada nang bangaran Muhammad belum. Lah, jelas. Karena apa? Karena nama ini adalah pemberian daripada nabi-nabi yang menemui akan Sayyidah Aminah di dalam mimpi. Nah, jadi selama 9 bulan itu, bulan pertama bertemu Nabi dan bulan kedua bertemu Nabi lah, itu semuanya ke 9 bulannya bertemuan lawan nabi-nabi, yang mana pesannya apabila engkau melahirkan kaina ngarani Muhammad lah. Nah, inggih. Jadi mulia ngaran Muhammad ini, mulia luar biasa. Amun kawa ada ya lah di rumah itu nang ngaran Muhammad. Lalakian lah, bibinian kada cucuk Muhammad. Lalakian ya lah. Nah, inggih Muhammad. Ada riwayat mengatakan nang bangaran Muhammad itu berkahnya kaina sampai ke akhirat. Napa berkahnya? Allah Ta'ala supan maazab nang bangaran Muhammad. Masa Muhammad anu masuk api neraka, supan malaikat menyambat. Nah, ya lah inggih, artinya apa? Insya Allah nang bangaran Muhammad tu selamat. Nah, tu ngarannya aja hanyar. Ngarannya aja hanyar lah. Nah, bagus ngarannya Muhammad. Muhammad apakah? Ya lah inggih, Muhammad apakah? Inggih, apalagi ngaran orang soleh lah, ngaran orang soleh bagus. Nang kaya Abah Guru Sakumpul tuh, asalnya mun lagi lahirnya Kusairi. Kusairi. Cuma guru ini luar katuju, luar hormat, sayang lawan guru, ada ngarannya Guru Ahmad Zaini. Di mana? Inggih di Tunggul Irang. Nah, ilah inggih Guru Ahmad Zaini, anak Tuan Guru Haji Abdurrahman nang manyusui Nabi, manyusui guru kita lawan ilat sidin lah. Nah, Guru Adu kalau Guru Abdurrahman baisian anak ngarannya Ahmad Zaini. Nah, dituruti oleh sidin Guru Ahmad Zaini tadi lah. Nah, inggih. Nah, inggih. Ya Muhammad Zaini. Nah, cuma kalaunya pamberian Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, abah guru itu ngarannya napa? Muhammad Zaina apa? Zainal Abidin. Nah, itu pemberian Sayyidina Hasan Husain tak? Nah, ya lah inggih, jadi sama aja. Nah, namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang anaknya Abdullah, ada baisian kuitan ngarannya Abdullah. Nah, jadi abahnya apa? Kuitan Nabi itu nang babi lalakian ngarannya Abdullah. Luar biasa Abdullah ini. Inggih semasa masih mengandung, inggih dalam sulbinya Abdullah, nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah luar biasa Allah Ta'ala muliakan. Di antaranya kemuliaannya Abdullah napa? Bagalar Misbahul Makkah. Napa Misbahul Makkah tu bahasa kitanya pelitanya, lampunya di kota Makkah. Kada gampangan si Abdullah ini apabila siang hari bajalan kaciuman mantingur bau harumnya. Abdullah. Bila malam hari pasti mukanya terang luar biasa dilihat. Nah, Abdullah tak. Nah, makanya berapa banyak Abdullah ketika kawin lawan Aminah nang bibinian pingsan sampai tamatiakan, berapa banyak? Nah, Abdullah tu adalah lelaki, adalah lelakian yang sampai nang tapingsan-pingsan nang sampai tamatiakan kadada. Nah, jadi Abdullah luar biasa. Kenapa tadi? Mengandung nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah luar biasa. Nah, inggih. Abdullah yang anak Abdul Muttalib. Nah, Abdul Muttalib pun luar biasa jua, riwayatnya adalah sangat pemurah. Abdul Muttalib tak sangat pemurah luar biasa, bahkan binatang-binatang di hutan pun diberi makan sidin. Nah, itu Abdul Muttalib tak. Ya lah inggih, luar biasa inggih, dan wibawanya pun luar biasa. Nang ketika bertemu lawan Raja Abraha, Raja Abraha bertemu lawan Abdul Muttalib, kainya Nabi nih, inggih pingsan sekalinya. Han lah, kainya Nabi luar biasa. Nah, inggih. Anak Hasyim yang anak Abdul Manaf dan disuruhkan ke barisan Arab dan Ajam. Nah, inggih. Wallahu a'lam. Nah, inggih kita sambungkan. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Amin. Allahumma amin. Artikan niyah bila hadratin Nabi. Al-Fatihah.